chek. Nelitum ke peklarbomlo. Peklarbomlo. APHLC muhet ta ningjelo. Party pulote, party kepangtangji pulo tangte, halaso party along nephan nangparchohur nangji. Nangparchohur nangji, ne ingtangnei nangji, ne men klangdong nangji pu ilitum chematha-un. Party along pulote kadokave ta chehoman pensi emen do nangji pusi kematha nangji. Amen kedoji ta itum party apilo, APHLC. Ingtangpik labangsi keklem nangji. Nemen ne J I Kathar, nemen klangdong nangji pule ne kematha nangji kali. Lasi ne pubom titi nephan la pohot anarvak nangne. Ako ne arum si ingniji ha, state si ne ingni ingtungte pu. Neli kaita pubom titi. Kopilo? Ne ingtang, ne inut ingtangdong amat. Hala kadokave nang-undundedetlote, ne party ingtangte, ne party ingtangtedetlote itum election hai unji ma ante. Election hai undedetlote itum rat aphan, khei aphan klem unji ma. Longle itum longri cherai unji ma. La apotsi itum kamatha ke inut klangdong nangji pu ke itum matha nangne. Dei. Lasi netum pulo party pen decision ateng pensi program anta en nangji. Alanglitum akaprek si enlo he. Tar mane alanglitum amen klangdong nangji pu abang lo he. Hala abang ke. Netum a group atum amen klangdong nangji pu naknak lo di kali, kalima. Ajong hele netum kali pusi ta kalanglo kan de yo. Di, la thu ke. Lasi lake jongsi nemen klangdongvek nangji pulote lake amethang a party chesengthudet nang, chesengthudet di te cheplangpelo lake. Athema non APHLC along nangdodun ingtungtedetlo ke. APHLC pulote party pulote discipline do nangji. Discipline pulote kopilo discipline pu ke. Discipline pulote disciple pu ahop alamthe pensi discipline pu kevang. Disciple pulote inut a leader along akaprek atum an ke duntoi nangji pu. Hala duntoi atum helo disciple lo. Lasi la latum helo discipline kipi nangpo. Ya. La helo. Nanglitum ahin pen la alangli Ingti, Kathar sangho aphan ke Kathar kalang, kalang lan pil ne ne chini amen Angtong Ingti aphan pule abang ke dim avelo pu tong kepulo ma? Netum ave pupe ti kopulo ma. Kopusi kavedet jelang ma. Non anta pule bisar alam ne Sersing Bey alam amen ningjejedet titilo adim ave pu pu me ma. Di. Ma General Secretary Sarkiri Rongphar amen ne ningjejedet titilo. Ba alangli ta meeting nangkedun anta paphichot amat alangliphan parchohur titi keklem kledetlo. Lapot adim avelo pupe le. Di. La long walk kita apa kan ini nang kopilo than. Neli ke pu-etlo ke long walk ke netum a-program kali lake. Lake long walk ke program lake discipline kave akam lo lake. Lake party APHLC kapiphukji akam lo. Nephan nangparchohur nangji ho pu alam abang lo ye. Lasi alangli ahok alam lo, nelitum chepekeng along ta pu-etlo. Meeting kedam ahut ke aron lo discipline ateng ke. Discipline ateng ke aron lo. La chief guest mane president abangsi meeting along kele paphisi nangji. Aron lo lake. Chief guest si kele paphisi nangji. Chief guest kelelo pulote meeting chengpo. Pen chief guest jongsi lam kaningje kejutlo te meeting ta kejutlo. Lapu ke di ninghok ta. Kalang. Ma nanglitum thekdun long ma BJP along hala Sarthe Kramsa ke spokesman lo ke di. Hala tong aphisi keledunsi alangliphansi karcho titi ma kali ke di. Kali bo. Nar, ha? Kali ke di. Sarthe Kramsa aphan aphrang archodet na, nangpeledun paphisi nang laphan archo si nang pu ke pupe de di. Vangrong titi nangnelo. Amat vichenam titi kaita lapu ya. Mane alangliphan archo akaprek archo nang lapu ya. Mane na part hala si klang munak nang pu ya. I aphan attack detlo. Atumi Jammu Gariahat along nelitum pulo lake Bongo Sena lapen RSS BJP atum akam lake. BJP atum akam Bongo Sena RSS pen harlong kevardun cheng abang ta komatne Chakraborty pu la teke ne son akur pinak. Kopi akhei lo neke ne chinine tema. Seta amen lason pinak lasi nelitum kachini lake Bongo Sena RSS atum akam lake. Ya. Kijutsi. Lasi nelitum condemn lo lake. Lason ke athema dei, kopi apotsi condemn. Netum hala Rahul Gandhi aphan attack ji pulo. ba Bhupen Bora aphan attack lo, lapen ke Ramesh, ki ko Joyram Ramesh aphan attack lo, la apot Congress apot ne Congress aphan aman kipidun pu alam kali. Athema netum APHLC atum aphan nang attack lo ke son thakthak. Di? Kalang. Nang attack o nangtheng-o lo ke police netum aphan. Laso BJP atum nangpetheng lo ke. Netum phatek ta do nanglo ke ante neli ta kachingkoi batai batai lo ke nephan nangkangbei. Di? Nangkevung, nangkesan abatai batai lo ke di. Ha, 8 mile along, 8 kilo pu ma jong ajo methengtom a case. Halaso ahut ta non anta a case neli helo name accused. Name accused pu ke chinilo bodi. Jok ta. Name accused pulote ta amen tok lor nangji. La neli men si tok lor chinilo bodi. Jok ta. Name accused pulote ta amen tok lor nangji. La neli men si tok lor lo. Neliphan non anta nang arrest ri. Nang arrest ke hai he thu ke neliphan nang arrest lote neli men ekdom klangdongji pu ta. Lasi neliphan amen apeklangdongdedetji aphan si neliphan nang arrest redet. A case ta non anta. Amat Angtong Ingti aphan arrest rong. Lapu alam kachomatha. Hala BJP, APHLC kapiphukji aphan. Lasi non ta ilitum aphan ta pu anang pisung lo. Son thakthak si hala Congress lapen akaprek netum, United Opposition Forum atum aphan ta non attack lo, lake netum condemn lo. Athema netum, nelitum aphan keklem ason thakthak si halatum aphan ta keklem lo ke, lasi netum condemn dun nangkok lo lake. La BJP, Congress aphan keraidun pu alam kali lake. Kali kejutsi, nanglitum APHLC, hang kethek pining aning deng throk plenglo. Labangso along nihang nijang pen,